Ambuye ndi wabwino ndipo nthawi zonse. Mthawira CCAP, mpingo onjoya mwa Ambuye. Ameni. Kachiwiri, Mthawira CCAP, mpingo omasuka mwa Ambuye. Mwayiona meneja. Haleluya. Abusa akamachita zawo mudzamvera paisi. Mthawira CCAP, mpingo onjoya mwa Ambuye. Mthawira CCAP, mpingo masuka mwa Ambuye. Ameni. Ndeti chitokukweza kumawu kwambiri zedi mwakuseka. Mthawira CCAP, mpingo onjoya mwa Ambuye. Mthawira CCAP, mpingo masuka mwa Ambuye. Haleluya. Tena nyimbo si nyimbo yathu ya anayepata nyimbo hiyo. Tiuyambako pang'ono pang'ono, kali pena kazidakhala kali pansi, koma pali nyimbo yabwino mukadzayimvetsa bwinobwino, ikadzatoka ndidzaenda bwino. Amen. Okondedwa, lero lino tiphunzira za yankho lakuthandiza moyo wa munthu, ndiye kuchizika kwa mtima wake. Amen. Yankho lakuthandiza moyo wa munthu ndiye kuchizika chani kwa mtima wake. Tidzawerenga mabuku pa Yeremiya 17, Yeremiya 17, ndime yake ya 9 na 10. Mawu a Mulungu akuti, "Mtima wa munthu ndi wonyenga kupambana zinthu zonse, ndipo kuipa kwake nkosabisika. Ndani angathe kuumvetsa?" Verse number 10: "Ine Yehova ndimafufuza mtima ndi kuyesa maganizo. Ndimachitira munthu aliyense molingana ndi makhalidwe ake ndiponso moyenera ntchito zake." Amen. Tiyeni tipemphere. Ndi mmawa wabwino, Mulungu, umene mwatipatsa kuti tikhoza kukonzedwa ndi mawu anu. Mutithandize kukonza vuto lenileni la munthu, ndiye mtima wake. Tipangireni, tithandizeni m'dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Amen. Okondedwa, mamawa Mulungu amatawerengana malemba ali clear akuti mtima wa munthu ndiwo wonyenga kwambiri kupambana zonse, ndi wosachiritsika. Ndani angathe kuumvetsa? Nde verse number 10, Mulungu akuyankha kuti, "Ineyo Yehova ndimayesa mtima komanso maganizo a munthu, ndipo ndimampatsa mwina aliyense malingana ndi mmene munthu alili." Ndimafuna ndikambe nanu, okondedwa, kuti anthufe tili mu zikhalidwe zosiyanasiyana, ndipo ena amanamizira zikhalidwe zakwawo kuti, "Ineyo chifukwa chokuti kwathu nkotere mpaka ndimachita izi. Ineyo popeza ndakula motere mpaka ndimachita izi." Ndikumvetsetsa ndithudi, mwina zokula nazo zimatha kupangitsa iwe kukhala ndi khalidwe, komano malemba akukamba chinsinsi cha chimene chimapangitsa munthu kuti akhale ndi maganizo olakwika. Mtima wake ngati suli bwino, machitidwe akenso sangakhale abwino ayi. Ameni. Andi ndimati ndikambe pano kunena kuti mavuto ambiri amene anthufe takhala tikumana nawo, kudandaulana pa nkhani ya zabanja, kudandaulana pa nkhani ya zampingo, kudandaulana pa nkhani ya za dziko, chimene chimakhala chovuta ndi choyipa kwambiri ndi mtima utali kodi wa munthu. Nchifukwa chiyani zikutero? Malo amene panafunika pakhale Yesu athandize moyo wanu mupite chitsogolo, malo amenewo pamakhala chidiabulosi pha chikapezeka. Olo munthu amene mutamuyankhula bwanji, sizitheka, chifukwa vuto lake ndi lamkati. Amen. Mukudziwa, tinawo abale, abwezi kwambiri amene timatha kuwalangiza, koma mukumaliza kuwalangiza akachita zili kodi zomwezo. Alipo wena amene matha kukamba nawo, "Inu, ili ndi vuto." Mwakamba nawo, kuwalangiza, the more mukukamba nawo, mawu alakakachita zili kodi zomwezo. Vuto nchani? Mtima. Alipo wanthu amene amachichirika pa nkhani yopemphera, amabwera ali ndi kumapemphera, koma muone blunder imene amenye, simungamvetsetse. Ndipo mukawafunsa mati, "Ine sindidziwa ndikumvetsa chimene chimandichitikira ndi chani?" Yankho ndili nalo lero: mtima wanu suli bwino, uli ndi china chake chimene chikupangitsa kutero. Mukamaona onsewa, anthu amene sakwanitsa kupirira ndi banja lawo, kukanika kupirira, akatere ukwakwatira, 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 kukamba nawo fundo, "Mchimwene, izizi zikukuonongera tsogolo," amakana. Amavomera, amavomera, amavomera. Musabata yapitayi ndinapita, ndikubwerako ndinakumana ndi abale ena, timacheza. M'bale wangayo adali ataledzera. Ndakuti ine vuto langa ndi mowa, ndikuntaleka mowawo, ndikhoza kukhala munthu wabwino, chifukwa mowa umenewu undipangitsa kunena kuti ineyo ndizononga ndalama, undipangitsa ineyo kuzuza akazi wanga, undipangitsa kuti ineyo samasambe. Vuto salidziwa, vuto salidziwa. Ndikuti achakumadziwa zimene zizakukwambitse, koma chimene chimakhala chosautsa kuti munthu amene kuti afike poleka ayi, popeza mkati mwa mtima simulimo. Nebaibulo kwambe chanene ndi ndani tsono amene akhoza kuchiritsa malipiro amene amabale wanga lero lino? Mavuto okhudzana ndi mtima wa munthu kunja kulibe mayankho oposa Yesu Khristu. Ngati mwana wanu ali ndi vuto mkati mwake, muli chinthu choyipa chikumpangitsa khalidwe lolakwika, mukhoza kumenya amene mungamenyere, yankho simulipeza, sizitheka. Kufera Ambuye alowerere. Ngati ndakasi amumanja amene ali ndi vuto limene lakuti ndi mzimu woyipa kuwapangitsa, mukhoza kuwatumiza kumudzi koma kuwabweretsanso, mukhoza kuwakalipira, kuwauza kuti musamayende, kuwayikira malire, sikhoza kuthekani kutero. Koma vuto ili simungathetse. Amene angathetse vuto ili ndi Mulungu. Kutheka kuti nawo ana afika pokutopetsana kwambiri, mitima yawo yachabe kwambiri. Alipo makolo anga panopa amene adakatsekerabe katundu nyumba mwawo kuopetsa vana akuluakulu amabanja akamati koma pena paliponse pakuwadalira anawo, koma nokumawopaso chifukwa zilombo zili momwe ukhoza kuwanyanyala, kuwafinyira mawere pansi. Siya yankho laichi. Amen. Abambo akhoza kukhala munthu wachabe mwezi woyipa mtima wokasakatidinene wakonedwa, musamaseweretse. Ukati wayipa mtima, munthu akhoza kuchita china chilichonse. Munthu woyipa mtima wakonedwa ni munthu wachabe, munthu amene mtima wake ndi woyipa, mkati mwake muli chimzimu chachabe, mphamvu zimene amayendera ndi zachimzimucho. Ndipo munthu amene ndi so dangerous, akhoza kupanga dera kalikonse osati ndi kuthekera kwake koma ndi chimene chikulamula mkati wake. Potisana ndi woyipa akapezeka mwa munthu, munthu amakhala kuti woyipa msonde. That's why popeza kuti mukapeza wina kankhope kawo kofatsa, kofatsa kwambiri, akamuyankhula timaizi, maonekedwe awo abwino kwambiri zedi, afufuzeni pabanja salimba. Amati kukwatiwa kubwera, kukwatiwa kubwera, kukwatiwa kubwera, mwene mwene ukuva kubwera kosi sakhalitsa asipikaso bwina chimzimu choyo. Amen. Alipo wina kuti kumachidwe awo amene kufikisa kuti awo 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 adawalodza awawa muti ndi ndani, chifukwa maonekedwe awo ndi khalidwe lawo zosagwirizana. Utangofusa muli nkhani zokani kuti zinakambakamba, tafusa muli nkhani zokani zinakambakamba, tayankhulani, amusawaope, muli nkhani zokani zinakambakamba. Andili ndikambe zina zosakukhala ano pang'ono hayi, zokupangitsani kuti mukafike pamene paja kuti anthu adziko kusasana pakamwa panu ndi pachabe. Ndipo olo mutakhala bwanji simungakonzeke. Ndipo ena amati, "Okay, ineyo nditenga udindo, nkatenga udindo ndi udindo ndikonzeka." Ati blunder imene mpingo timapanga ndi imene timanena kuti munthu iyi ngofoka, ali mavuto, timpatse udindo kuti afatse. Kodi udindo ungamupitsa kuti akonzeke? Mwakakhala nyumba kuchibwete, tiyerekeze muleke mbambo amene amakuti asaize akhale khala pakati, igwira ali mbala kumeneko. Ndikukaperezonga omwene kutenga maudindo mu mpingo sangathe kukoza mtima. Aa, amene akhoza kukoza mtima munthu, malemba akuti ndi Mulungu. Amen. Ndiye ndimatira ulino kudziwe ngakhale mtima ungaipe bwanji ndikupangitsa munthu zoyipa za mtundu uliwonse, yankho limene tili nalo ndi limodzi chabe: Yesu athandize mtima usatha. Ngati Yesu sathandiza mtima, munthu upitirira kukhala changu chimodzimodzi. Now muti muone yankho limene Mulungu akupereka tsopano. Mtima wanga suli bwino, Ambuye mundikonze. Ngati mupanda kuvomereza kuti Ambuye akukonze, siziteka. Khalidwe muli naloli ndiloyipa. Mwina sakuza amene kuze nkuteka chake, amene akhoza kukoza ndi Mulungu yekha. Andichondikomera ndichi: aliyense okhala ndi moyo wachabe sadziwa kapena amadziwa. Tiyelekeze munthu amazunza banja lake, ngati, "Ah, ine sindimadziwa chimene ndimachita." Angamacheuka akamasoka. Okay, munthu wavala molakwika ndi abwera kuti, "Kodi ineyo sindimadziwa kuti chimene ndikuchita alusisa." Mwaona, Munthu amuna ako ndi awa, awa ndi amuna awena. Amuna awenawo akufunsira, iwe nkuvomera kachito, siku yambika nkukupezani, dala ayi, pepani, sindimadziwa chimene ndimachita. Alusisa zonse. Ndibwereze kuchenjeza: mtima wanu ukati waipa, mukhoza kuchita kalikonse. Andi anthu amene mitima yawo inayipa ndi amene akuliwononga dzikoli. Tikukumbukira nkhani za nkhanza zochita mwene kwa azimayi. Anthu amene mitima yawo idayipa ndi amene amakwanitsa bambo kugwira nkhwiko ya mzimayi ndi kuwomba ndi chibakera kwambiri zedi. Mtima udayipa zoti munthu amapweteka sazatengeka. Anthu amene mtima ndi woyipa amapanga tiyi ngati tiyi nyuma kumene shikoa iwe nyamira. Anthu amene mtima ndi woyipa sangalera ana wanga. Anthu amene mtima ndi woyipa ndi achakapita kwa asing'anga kukachitira mankhwala amuna awo enieni, amuna awo enieni ukachitira lilime. Anthu akaipa mtima zonse zokha lilime kumatasing'anga lilime kuti ati akayankhula mawu kuti ndifuna kusalula bambo pemwe manje tukuta bambo kupereka. Anaipa mtima, woipa mtima ndi amene amatenga mamuna wake kumuyika mbotolo. Titati tikwambirane ku vestry, ayi, talola ku vestry kuno kuti asing'anga abwere munomo adzaloze makasitoma awo, usakakulozera. Tavomera masing'anga akuno mmalo mubwerani, lozani makasitoma wanu pano kuonene kuti akakuza kubwera kaine chipira mmimba minakutenga. Anthu mtima ukaipa amachita kena kalikonse kuipa wosalabada za moyo wa munthu wina. Ndi Mulungu akuti mtima umene utsono ndi wonyenga kupisa anthu. Mtima woipa, anthu mtima woipa sauvomera, sauta sauvomera. Mtima makhala woipa, koma kuti mwauze mayi noipa, amalola ayi. Aliyense kuipako sakufuna, ngakhale kuti amakuchita kuti umuuze kuti izi zinzoipa, amakana. That's why amadzipenta kunama kunyenga kwambiri. Akuyenda mauli kubwera chamenyanga akazi wake kumadziro mwene wera wera awera kuchachikuda aswera wera uri uzimu sakwe kukhala basi umanzure umanzure lero usalikwe timika timika nkhope ngati yachipembedzo, koma usiku wa dzulo thyapa wakazi wako. Kungoti manja amukondedwa, sitidziwa zonse. Ndikuyamikeni azimayi wanga, inu Akhristu ampingo wathu. Ndikuyamikeni ambiri mwa inu, muli ndi ulemu kwambiri. Muli malamulo oposa 10 mubanja: izi usatere, izi usatere, izi usatere, izi usatere. Ambiri mudapirira kuti banja mudalifuna, koma nchipsinjo kukhala banja lukapenditizo. Achimikeni njamba kwambiri amene safa za azimayi, simva za mayi. Azimayi amangozindikira agula chakati, agula chakati, agula chakati, sakufunsa kumaganizo mkomwe munthu amayiwala. Umapeza kudamasa, umapeza ambiri adalira kufusafusa, koma amangokhala phenga chititi makosa kwa m'madzi, sakambakwa ngati titendera mapeza kuno kuchalichi. Haleluya! Ena ndikuti akusapiriza goti pamano. Haleluya! Ndimafanika penanu chopangisa moyo kuti uzidere sichikhalidwe chadayi mulangoni kuyipa mtima. Andi kuyipa mtima sikufunika kusekerera, kumaononga zinthu. Awuzani kunema, kuyipa mtima kumaononga zinthu. Amen. Ndichifukwa Mulungu sadzakondwera ndi kuyipa mtima. Mulungu akuti, "Ineyo ndimadziwa." Monero mudziwa aliyense woyipa mtima, Mulungu amamudziwa. Ne Mulungu akuti, popeza woyipa ndi mtima umene inu mwauvomera kuti zitero, simufunanso solution yake, ndidzabwezera kwa aliyense malingana ndi kuyipa mtima kwakeko. Mukudziwa, kuyipa mtima kumakhala zotsatira magulu awiri: zotsatira zapasi pompano ndi zotsatira zakumwamba. Ena mulipo pano, ine amene anthu amandisaka, ine anthu ambiri sindimagwira nawo. Funso langa, khalidwe lanu lotani? Pena mumona nawo sizimveka. Ngati iwe munthu wamabodza koopsa, mzamakhaleya lako banja mwinalo, koma ngati yokamba nkona zofoka za amuna anzako, akhale mzako ndani? Ngati mukhala chiphazi chongopondereza munthu wina, mzanu akhale ndani? Pena anthu akamakupewani, muzidzifunsa, vuto langa nchani? Amen. Siwonse okupewani amakhala ankhanza ayi. Wena opa mavuto, chifukwa ndinu mtengatenge ndi mtokono wamasautso ambiri kwa ena. Moyo wanu onga ngati chichitedze wonyezimira patali, akakhudza chimuyamwa si anthu akusiya mpingo, anthu akusiya makwaya, anthu akusiya maprojekti ambiri chifukwa cha anthu ena oyipa mtima. Ndipo ndikuwuzeni, ena akamakupewani, muzidzifunsa, moyo wanu utani? Okuti kuyipa kwa mtima kumaononga maubale. Awuzeni kunema, kumva, kuyipa kwa mtima kumaononga maubale. Amen. Anthu sandikezana, mtima unoyipa pakamwa panu kali yokamba ya ena, sikukondwera wena koma chabwino, mtima wanu ngwachabe. Chifukwa chiyani ndikamba zimenezi? Wonse amene mkati mwawo muli Yesu amaonetsera chikondi cha Yesu mtima. Amen. Amakhudzika mchilungamo, amasamalira zawena. Koma wonse amene amati moyo wawo ngwachabe, nyerekeza akhala mwa iwo, malo mothandiza vuto la wina ndamakapondaponso, ndani amene akhale mzanu? Mzanu akhala bwanji munthu amene mati tiyerekeze akulu amati akati chaka chino akwatirapa, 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 kuti atakhala mzako kunyumba kwako sakakorera usaka zako sakatenga ndachopate abale ndiwe mzanga, inde limacheza mwa imapompano bapereke kunyumba kuti asaone akazi wako, chifukwa akaona akazi wako saulimbayi. Nonse amene mitima yanu ngachabe, imene muyimabweretsa mavuto pa moyo ya anthu ena, mudziwe ena adzakupewani kusunga moyo wawo. Muuzeni, musakhale chipsinjo kwa wena. Muuzeni, musamuope, ndilipo pano mchalichi, musakhale chipsinjo kwa wena. Amen. Gawo namba 2, Mulungu amalanga wonse amtima oyipa, chifukwa munthu amtima oyipa amachimwira Mulungu, amachimwiranso munthu mnzake. Yehova sadzavomereza kuti anthu adzikopwetekeka nthawi zonse ayi. Adzakulangani, adzakulangani. Anthu ndi machimo ndithu amene wotereyi angapezeke kugahena ndithu, kaya nali mu mpingo kanali kuti Yehova kuti ndidzabwezera. Funso langa ndi Mu zonse zimene mwachitira wena, atati Ambuye akubwezeni kamodzi, mulimba? Popeza kuyipa mtima kuli zotsatira zake zowawa, pewani kukhala ndi moyo umenewo. Amen. Pewani. Andikupewa kwake sikumangokhala chete ayi. Kupewa moyo oyipa mtima ndiko kulandira Yesu akhale Mbuye ndi Mpulumutsi wachani kodi wa moyo wako. Kupewa moyo oyipa mtima ndiye kumuvomera Yesu Khristu alamulire moyo wako. Kupewa moyo oyipa mtima ndiye kulola Mzimu Woyera agonere mwa iwe nalamulira moyo wako. Ukatero udzayenda ndi moyo wabwino, udzakwanitsa kudziretsa, udzakwanitsa kuyamikira, udzakwanitsa kukumbukira wena, udzakwanitsa kuthokoza, udzakwanitsa kupewa zoyipa. Ameni. Ndiye tingonena ndili kumapeto, anthu ambiri amene akuonetsa moyo woyipa mtima mu mpingo muno, funso langa, ngotembenuka mtima? Chimene chimativuta ndi kukanika kusiyanitsa pakati pokhala membala wa mpingo ndi munthu wotembenuka mtima. Mamembala a mpingo wosatembenuka mtima akhoza kukhala ndi oyipa omwe, wochita zambiri zonyasa, mpingo nkumasokonekera. Koma chimene Mulungu akufuna nchakuti tisathere pa kukhala membala wa mpingo, koma tikhale wanthu amene mtima wathu udakonzeka mwa Yesu, ndife ana ake amene tikhoza kumamvetsetsana pena. Amen. Mu dziko lapansi, ndimati ndikuwuzeni, wena adzakulakwirani. Zimatengera munthu wotembenuka mtima akhululuke, asasunge mangawa. Ena mulipo, ngakhale mumapemphera, koma nkhani ina yake sidathebe, idakalipo, imayendabe moyo mwanu. Munthu amene chomwe kuti mukumane pano kawiri, akhoza kudzabva madzi tsiku lina nacho. Ena adakulakwira pano nthawi ina yake, simwayankhula bwino pana pali kuti pano pano, koma mumapemphera muli nyumba mwanu. Nkhani yakalekale ya uchembere woyamba mpaka na lero lino mukadakamba, umakumbuka salu yakwasa kwasaija, umakumbuka mpaka na lili kodi lero. Zina pa mpingo pano zinachitika ine sanabadwe, kale kwambiri zedi, mukadakamba pakamwa pano lero mumakumbukira pachapo. Andi ngatinso pali mpingo wina umene umakonda kusunga mangawa kwambiri, ena ayo ndife. Tiyerekeze akula mpingo awawo agwidwe kuti pena pake alakwa, tiwayimitsa awawo, kenako nkulapa ndikuyambanso kwatsopano, kodi tingawapatsenso dindo chifukwa cha mtsogoleri amenewa adachitapo chakati tsiku chaka chiti ayi 1925 adatero mpaka na pano? Mukudziwa, ena tikadakamba nkhani zoti zidatha, iyeyo ndi Mulungu adathana mpachibale, tsopano zikuyenda, koma ife tidasungabe mangawa, pamene kumwamba kumati munthu akalapa ndimatani kuti ndimayiwala. Kodi adakati Mulungu amasunga mangawa, bwezi tulalikira ife pano? Inu mutsatira mukanika bwanji? Nanunso wanu mtima ngoyipa. Ndimati ndinene, sipakufunika munthu wopemphera akhale soyipa mtima, akhale ndi ka section mtima mwake komasungirako mangawa nthawi zonse. Mukudziwa, ena fe tikulemedwa chifukwa mkati mwathumu muli zinthu zambirimbiri. Mwalemedwa nanu, alemedwa kusunga zinthu mu mtima, kusekerera amakanika, kuti amwedwire kulephera, alemedwa. Kamunthu kasaka zochepa oneka ngati nkhalamba, walemedwa, ali zambiri mtima. Azolemba, mulibe zambiri mtima mwanu? Ndafusani, mulibe zambiri? Tafusani, musaope. Mulibe zambiri mtima? Mulibe zambiri? Alikumena mtima mwamu mzochuluka, amanzi yankhulime. Amakagona mofulumira, koma ayi, osati ndiuloto ayi, koma nkhani umakamba milandu, ali mlandu koma milandu iwe mama atiwa atopa samapemphera, amakambira kuti milandu yodzika mbira. Ndikukambe Mungokamba nokha murangarira uma izi. Then now ukakhala kuti wasunga milandu mumtima mwako, nkhani ina iliyonse umayitanthauza ndani kuti wekha. Munimvetsa kale? Okay, tiyelekeze ndasungira mangawa apa, sindawauze ayi, nekuti akandipatsa moni ndidziwa tanthauzo la moniwo malingana na milandu yanga. Oh, amaniyeseti maniyesa angati muli bwanji oseka kwa mtsogoleri mtsogolo amandiderereni. Mwaona kani akanena kuti ndimafuna ndiyende ndi munthu pa ulendowu, ndi abanda nena kuti aa, ine abusa pepani, ndidzakhaso kanthu kena, bwanji mupite ndi awo igwira. Ndimadziwa mkulu uja amanena nane nena chati fusa funso la ndalama bwana kuti mtsogoleri zidayenda bwanji apo, kuti kuti umanipere nini usakudine pano funso lila lakika koma ndikuliyankha malingana ndi za mtima mwako. Ndimalili kamera mpingo wa mbuyo wena amakuyankha malingana ndi milandu imene adasunga mtima mwako. Simuyankha milandu kafanipeleka, simuyankha milandu kafusana kambirana, simuyankha milandu. Ngati mumayankha milandu kuti oyipayo ndi ndani, ndinuyo mwasunga milandu. Kugwada muli mwapemphera muli ndi zinkhani mu mtima, siziyenda. Ani mupeze amilandu kunedwa amayankha makukhadzula ngasatera vamuberekalembakalejia neimambopira kuikosi muli wachilikwiro. Koma nomwe wamanena mambekulupirira Mulungu atate wamphamvu zonse palizeba kuti chinthu chimene chithandiza imene chichi upeputseni mtima wanu polola Yesu. Amen. Muzene maneba upeputseni mtima polola Yesu. Amen. Upeputseni mtima wanu, upeputseni ngakhale singafune bwanji nkhani yakale singakoseke ndikoti singateke. Kumbukira ine ndimakunonena mawu ine ndimodzi makusakatamiza wakazi mofulirira. Amichinga chipika wakazi masukira lero namwekasi lero mangoseke mwanani kholo la nzeru simalola mwana kukhala chibwana. Amen. Ndimati munyengo imeneyo adakanena kuti timapatsidwa ufulu, sikadaphunzira monga taphunzira, sidakhala ndi moyo wabwino umene tili nawo. Nikuti makolo athu, makolo awo amachita mwana iwe izi zi ayi bapesa chochita bapesa izi ambatatere amakana mbwerera tizopusa. Kholo la nzeru mwezi onipetsa moni pano moni wayambira kukozi kuma kholo la nzeru mwezi sidafune mwana akhale wambwerera. Koma wena amene sitakuchikiranso lero zomwezo ulino amakulebe ali mwana ababale ababale ndasunga pano akungozana kuti umakumbukira kutananipe kuti umakumbukira kuti amakuletse iwewe, umakumbukira ndachikuthamudzi, umakumbukira, umakumbukira ndiye ulenge mtetse wopasi oh, umakumbukira adakati kholo likhale losasamala adakhala munthu zinaye chibwana chibwana ndithu chikuvumera pewe zimafuna munthu wamkulu asamalire. Pewani mulumene ambuye kuthandiza masukani moni ndimalini nene chifukwa cha uthenga umene ngati muvomerezeni Yesu mumtima mwanu kuti apeputse moyo wanu, muyambe ubale ndi aja amene awakwiyiraja, mukapepesa, mukauze mukumane nawo chimwene ndimakusungani mangawa, leroli zatha, ndabva kuthenga zatha lero mangwana. Ngati simunena udakali mkunja odya mgonero, ngati simunena tidzakwika ni m'manda muli chinthu choyipa ndipo kumwamba simukalowa lero. Mwavina akusaziyenda vimanga uvili khono pete. No, mpingo sungamangike ndi mangawa. Singathe. Ngati ena akadakapo moyo wanu chokupwetekani, pezani nthawi mukambe nawo, chimwene tikambitsana, munamva kuti muchachi mja chifukwa chapa tidasunga yaka kumene kupeka ripoti kuti zatha. Ine ndabale wanga zilipo tusina ngati timasungirane chilungamo kondedwa, tikozothawa kuti masunga izi ndikapelezoni popeza mtima umakhala mkati. Akuyalemekezeni tiyeni zone mitima ndeti usathune mtima kuti mtima mwako teni zotere ukoze mama ine maone nduzanga ndachombo chotere, koma zinafunika, zinafunika. Ndipo ndikupasani challenge imene ilero, ngati pali kena kake kamene mumangokalambalala lambalala osakachita, pezani nthawi nkhaniyi musove, chifukwa mukapanda kusova nkhani imene ikupangitsani mukhale boyipa mtima, chifukwa no akadzapeza tsoka munthu amene mudzasekerera, chifukwa mamutenga ngati mdani mmoyo mwanu. Amen. Sova, mmasukireni, yamba ndipemphera mbale wanga, reconciliation, tiyambesa kwatsopano, chifukwa ukayipa mtima mukhoza kuchita kena kalikonse. Amen. O enanso kuti asangakulandireni, enanso sizingatheke, mwina adapita kale. Ingogonani pansi ndikupemphera, ndiponso mudziwe nukambazi simasangazilandire, chifukwa simadalira ophunzira achita kumbali yake. Amen. Baba, zizolera. Haleluya. Mbuya amulitsire chifukwa chokumvetsera mukhale msoma iyo ivoamangamu amalesingawakosa ena msendere apo sijakuja kusoma mwaelewe mwana munthu ulimanga unenaa mwakhala nimanga wati munthu kumene idzakhala mwana ena kulima david foolish bwana anali pagulu kuti awangani sima wa Mulungu, awangani zina izi ndikupaza zoona. Kuyipa kwa mtima kumapangitsa kuti zinthu zachabe. Ambuye atithandize kwambiri. Haleluya, haleluya. Ndamaliza. Funso mwachidule.